Welkom. Mie freit daut, daut jie kjikjen dit Video vondoag. Mien Nomen es Quentin Unger un dit es miene Fru Christina. Un wie wellen vondoag een bät met junt metdeelen, woo kjenn wie Veseenunk finjen en onse Famielje. Wie wellen twee Poat derch, ooda dree Poat derchgonen vondoag. Un daut es, waut kjenn wie en de Ehe doonen, daut wie Jemeenschoft kjennen haben, Vehältnis haben met ons Partner. Woo kjenn wie Jemeenschoft buen met onse Kjinja? Un woo kjenn wie onse Elren ieren? Soo, daut ieeschte Dinkj, waut wie wellen von räden, es daut de Grunt von een stoakjet Heim es een stoakjet Ehe. Wan de Ehe goot es, wan de Vehältnis tweschen Maun un Fru goot es, dan jeweenlich es daut gaunze Heim aun een stoakjen Unjagrunt. En 1. Mose Kapitel 2, 25 sajcht et soo dit: De Maun un de Fru wieren noaktich un dee schämden sikj nich. Dise Varsch sajcht ons, woo daut aunfangen deed. Un daut wia de Vehältnis, waut tweschen Maun un Fru wia. Dee wieren noaktich un dee schämden sikj nich. Wua doa Jemeenschoft es, woat een Mensch gaunz openboa. Wie haben de Jeläajenheit ons openboaren. Un daut intim sennen, daut es mea aus bloos sexual ooda physical. Daut haft to doonen met onse gaunze Seel openboaren, wäa wie sent, waut onse Jedanken sent, daut openboaren onse Partner. Soo, de ieeschte Poat, waut wie seenen von dit es, daut een stoakjet Ehe es jebut aun toop schaufen. Ekj jleich waut Family Life Today sajcht. Dien Partner es nich dien Fient. See sajen, Soton es ons Fient. Un hee wudd jleichen toom ons Ehe vebräakjen derch doll sennen. Hee well ons moaken aufjenstich sennen un Bettanis jäwen. Oba daut es needich, daut wie toop eene Entscheidunk moaken, daut wie woaren toop stonen, daut wie woaren jäajen de werkjlich onse Fient, daut wie woaren jäajen am schaufen enne Städ jäajen een aundren schaufen. Un stoakje Ehe es, daut brukt Striet toom trigj toop brinjen. Wie froagen dan veleicht, woo kaun daut mäajlich sennen, daut wie brucken Striet toom dichta bie komen een toom aundren? Ekj jleew, daut es wichtich, daut wie dän Unjascheet weeten tweschen strieden un fighten. Wan wie ons strieden doonen, daut es jeweenlich, wiels wie een Missvestentnis haben, wie vestonen eenaunda nich, wie haben nich Kloaheit. Un daut es derch daut Derchräden, derch eene Wajch to sajen, wie ons strieden, daut wie ons kloa sent aun wua wie sent. Oba wan wie fighten, dan sent wie een toom aundren, wie nämen daut perseenlich un wie proowen dän aundren Mensch doot to saten, wie proowen dän aundren Mensch rauf to saten un dän to steeten. Un soo es daut, daut et toom Schoden es, leewa aus toom Halpen. Soo, wan wie befriet sent, daut Strieden es, ekj wudd sajen, daut es goot. Daut es wichtich, daut wie daut nich to Sied saten, wie doonen leewa Dinja derchschaufen. Un daut dredde Poat es, een stoakjet Ehe es dolla beduat aun waut well Gott en mie doonen, leewa aus waut Gott well en ons Partner doonen. Väl to foaken hia ekj Menschen sajen, wan mien Partner bloos aundasch wia, dan wudd ons Ehe fein stoakj sennen. Ooda, wan see wudden daut mol opphieren, wan hee daut mol wudd opphieren doonen, waut hee un see emma deit, dan wudd et väl bäta schaufen. Oba hia mol waut Galata Kapitel 6, de vieede un fefte Varsch sajcht. Daut sajcht et dit: Lot eenem jieda sien ieejnet Woakj unjasäkjen un seenen, auf hee doa waut finjt sikj to lowen un sikj nich aun sienen Noba mäten, wiels een jieda woat siene ieejne Laust droagen motten. Wie sellen ons nich mäten no ons Noba. Wie sellen ons nich mäten no ons Ehepartner. Wie sellen ons leewa mäten, waut well Gott fa mie? Waut sajcht Gott sien Wuat, ekj saul doonen? Un dan daut leewa sennen notofoljen, leewa aus proowen ons Partner to endren. Un daut näakjste Dinkj es, een stoakjet Ehe es aun Hoat Jewenn jebut. Soo, wie kjennen nich moaken ons Partner endren. Wie kjennen nich moaken Veseenunk velangen. Enne Städ, wie sellen dee Leew wiesen un Respakjt wiesen un dee oppbuen. Un dan, en dee Wajch woaren see wellen toop sennen met eenem. 1. Petrus sajcht en 1. Petrus 3 Varsch 1 bat 2 sajcht: Krakjt soo, uk jie Frues, siet june Mana unjadon, daut soone, dee noch nich no Gott sien Wuat horchen wellen, onen väl to sajen, kjennen jewonnen woaren, wan see äare Frues äaren reinen, aunstendjen Waundel seenen. Soo, de Froag es dan, waut sell wie dan doonen, wan hee nich Jesus well nofoljen? Un foaken es daut een Partner, waut doa sea well un daut jie toop wellen Jesus nofoljen. Oba wan hee daut nich well, Gott sien Wuat sajcht je, daut baste Dinkj es, daut wie dee nich doden, daut wie dee nich domme Wieed sajen ooda irjent waut, oba daut wie dee oppbuen. Un wan wie dee leeftolich sent un Respakjt wiesen, Gott sien Wuat sajcht je, daut en soone Dinja woaren dee dan well Jesus nofoljen. Wan ekj en mien eejnet Hoat leewa well am leewen enne Städ am doden. Een Dinkj, waut sea wichtich es, es, daut wie buen ons gaunzet Ehe aun Jesus Christus. Jesus Christus saul de Har sennen äwa ons perseenlich un dan uk en daut Heim. Een poa Joa trigj, Christina un ekj, wie jinjen eene schwoare Tiet derch en ons Vehältnis. Un daut es nich, daut wie een groota Fäla moaken deeden ooda wie sindjen deeden jäajen eenen aundren. Daut wia bloos, daut wie nich kunnen velenjd komen. Un wie dochten, waut es daut? Wie unjasäkjen ons selfst, waut es de Trubbel? Un wie kunnen ons nich gaunz dietlich moaken, waut oajch wia. Oba een Dach, wan wie ons wada een bät strieden deeden, wie kunnen ons nich kloa sennen, waut wie wullen. Un dan kjeem mie daut aun, doa mucht waut jeistlich sennen, waut em Stich stonen deed. Un Soton, dee stunt jäajen ons. Soton deed ons unjasäkjen, hee deed ons vefoljen. Un hee deed ons jäajen stonen. Un daut wia dän Owes, wan ekj un Christina toop bäden deeden, daut Jesus Christus wudd daut wajchnämen von ons, derch Jesus Christus sien Nomen, dan wia daut, wuaderch wie unjadrekjt worden, daut wia wajchjenomen, soo daut wie wada frie wieren to eent un aundren un een kloaret Vehältnis han. Un von dan aun es daut kloare Vehältnis doa jewast, daut Jesus Christus muak dän Unjascheet. Soo, wie haben nu jeseenen, daut de Grunt von een stoakjet Heim es een stoakjet Ehe. Soo, nu woa wie von räden, woo wie kjennen met onse Kjinja Vehältnis buen. Soo, een stoakje Jemeenschoft met onse Kjinja kjemt derch seelisch Vehältnis. Soo, wie motten kjennen von Hoat räden met onse Kjinja, soo daut dee Vehältnis woaren wellen. Soo, onse Kjinja lieren denkjen kjemt derch seelisch Vehältnis. De Bibel jeft ons väl Weisheit en Spricha 22, Varsch 6, daut sajcht: "Lia een Kjint dän rajchten Wajch gonen, dan woat hee uk doabie bliewen, wan hee oolt woat." Soo, wan de Kjinja ieescht junk sent, dan sell wie wellen met dee von Hoat räden, dan sell wie wellen met dee von de Bibel vetalen un dee wiesen, waut sajcht Gott es de Woarheit von de Bibel. Soo daut wan dee ella woaren un see motten äa eejnen Wajch finjen en dise kromme Welt, dan woaren see weeten, waut de Woarheit es un waut Gott sien Wuat lieet, un kjennen see stoakj stonen von daut, wiels wie hauden aul von kjlien aun dee daut jelieet. Un onse Kjinja lieren, waut moralisch es, waut rajcht un oajch es, kjemt derch eene seelische Jemeenschoft. Un wan wie räden von seelisch, wie räden von daut, waut emotional es, von Hoat. Waut moralisch es, waut rajcht un oajch es, daut mott wie ieescht begriepen em Hoat. Soo, wan wie onse Kjinja proowen to lieren, waut oajch un waut rajcht es, daut doo wie von Hoat. Waut es daut dan, waut rajcht es? Waut rajcht es, es daut, waut stemmen deit met wäa Gott es. Soo, de Bibel lieet, Gott es Leew, Gott es jnädich, Gott es emma tru. Un soo jeit et wieda, Gott es heilich. Un daut, waut stemmen deit met Gott sienen Charakta, daut es dan daut, waut wie sellen proowen, onse Kjinja to lieren, dit es rajcht un oajch. Un wan wie met seelisch Vehältnis proowen, de Dinja to lieren, dan mott wie daut proowen uk an to lieren, daut waut em Hoat es, waut em Hoat rajcht un oajch es, väl dolla wichtich es, waut wie doonen. Wiels wan waut em Hoat es, daut kjemt derch waut wie doonen. Waut wie doonen, daut bewiest, waut em Hoat es. Un wieda, wie motten daut doonen, daut wie onse Kjinja nich toosaten doonen. En Efeesa Kapitel 6, de 4. Varsch, sajcht et dit: "Un jie Vodasch, vesorjt june Kjinja nich, trakjt dee christlich opp un doot dee em Christen sennen trajchtwiesen." Wie sellen an nich vesorjen. Wie sellen an nich proowen an to grulen un an to oajren. Oba leewa jnädich sennen, leeftolich sennen un von Hoat an proowen trajcht to wiesen, waut rajcht un oajch es. Daut dredde Poat es, wie lieren onse Kjinja, daut Charakta es dolla wichtich es waut wie doonen. Dit doo wie derch een seelisch Vehältnis, daut wie von Hoat an lieren doonen. Waut em Hoat es, wäa wie sent, waut ons Natua es, es emma väl dolla wichtich aus waut wie doonen. Christina un ekj, wie räden foaken, daut wie doonen Elren sennen, soo daut onse Kjinja sent reed, wan see 18 sent, toom auleen fa sikj selfst gonen. Un waut wie wellen haben fa onse Junges es, daut see woaren kjennen, wan see de Oabeit finjen doonen, daut see woaren kjennen tru sennen to de Oabeit. Wan see woaren apoat gonen, see woaren een Gloowen haben, waut äa ieejnet es. Wan see woaren sikj befrieen, dee woaren weeten, woo kjennen see äare Partnasch ieren un leewen. Soo, woo kjenn wie seelisch Vehältnis buen met onse Kjinja? Un daut ieeschte Dinkj es, daut wie Tiet nämen fa dee. Soo, daut es wichtich, daut wie nämen Tiet fa dee. Daut wie met dee toop Dinja doonen, waut see jleichen. Daut es goot, wan see met ons toop, ekj jleich to koaken un backen un buten to schaufen. Un daut es fein, wan see soone Dinja doonen met mie toop. Oba daut es needich, daut ekj Tiet näm, bloos besondasch fa dee. Dinja doonen, waut see jleichen to doonen. Tiet nämen, met dee toop to räden, vetalen, seenen, waut opp äa Hoat es. Daut näakjste Dinkj es, daut wie Tiet nämen fa Jebäd. Wan wie toop bäden met dee, dan kjennen see ons sajen, waut schwoa es opp äa Hoat. Dinja, veleicht Dinja, waut enne Welt aungonen, waut wie noch nich hauden von jerät. Soone Dinja kjenn wie no Gott brinjen toop. Un daut es een sea gooda Wajch, daut wie een Vehältnis kjennen buen met onse Kjinja. Un dan daut latste Dinkj es, daut wie jäwen Rum fa Fäla. Daut wie Jnod wiesen to dee un daut wie jeduldich sent met dee. Daut wie nich bloos emma fuaz doll woaren, wan see een Fäla moaken, oba daut wie dee opphäwen un daut wie dee Moot spräakjen doonen, wan see een Fäla haben. Soo dan, wan see waut Goodet doonen, woa wie an lowen, woa wie Tiet nämen fa dee, soo daut see weeten, wan see een Fäla moaken ooda wan see waut Goodet doonen, daut wie leewen dee un wie wellen waut Bastet fa dee. Soo, waut doo wie dan, wan onse Kjinja ella sent un wie ella sent un see von Tus gonen? Woo kjenn wie noch Vehältnis haben met an? Woo kjenn wie Jemeenschoft haben met an? Un ekj jleew, daut jratste Dinkj es, daut wie daut kloa moaken doonen, daut wie dee Jemeenschoft wellen. Un wan dee Jemeenschoft twei es, wan dee Vehältnis twei es, wie aus Elren, jleew ekj, sellen de ieeschte sennen, waut proowen an uttosieekjen un dan proowen trajcht to moaken. Un wie kjennen an proowen trigj to jewennen derch een Hoat fa Seenunk sieekjen. Wie haben een kjlien bät jerät, woo wie kjennen Vehältnis buen met onse Kjinja. Un nu woa wie äwagonen un seenen, woo kjenn wie onse Elren ieren, soo aus de Bibel ons lieren deit. 2. Mose Kapitel 20, de 12. Varsch, sajcht et: Ieet june Elren, dän Voda un de Mutta, soo daut jie noch lang en daut Launt, waut de Herr, jun Gott, junt jeft, wonen kjennen. En dise Varsch deit Gott de Israeliten vespräakjen, wan see woaren jehuarsom sennen, wan see woaren äare Elren ieren, dan woat Gott an een langet Läwen schenkjen. De ieeschte Dinkj es, woo kjenn wie onse Elren ieren? Un daut es an unjadon sennen, wan wie noch tus wonen. Wesse von ons, wäa dit Video kjikjen doonen, wie wonen noch tus. Wie sent noch nich oolt jenuach, ooda wie haben noch nich apoat jegonen aun ons ieejnet. Un wan wie noch tus wonen, soo to sajen, wie motten onse Elren unjadon sennen. Gott haft an de Jewault, de authority jejäft äwa ons, un wie doonen an ieren, wan wie an horchen doonen. Elren ieren meent, daut wie onse Elren achten. Soo, daut es needich, wan wie eene goode Jemeenschoft wellen buen met dee, daut wie dee väl, daut wie räakjen dee väl, daut wie sajen Dankscheen fa aul de Dinja, waut dee haben jedonen fa ons. Un doa sent soo väl Dinja, waut dee haben jedonen. Soo, wan wie dee daut sajen en onse Wieed, en onse Dinja, waut wie doonen fa dee, daut wie dee sajen, daut wie sajen Dankscheen fa de Dinja, waut dee haben jedonen. Un uk wan see ella woaren, un ons ieejnet Läwen woat drocka, un see woaren ella, un daut es needich dan, daut wie Tiet nämen, dee Respakjt to wiesen. Un wan see nich sikj selfst mea goot kjennen halpen, daut wie dee halpen. Un sajen Dankscheen, daut wie doawäajen sajen Dankscheen fa aul de Dinja, waut see doonen fa ons. Soo, woo kjenn wie Jemeenschoft buen met onse Elren? Ekj wudd sajen, daut jratste Dinkj es, daut wie Tiet nämen fa dee. Daut wie bäden met dee toop, daut wie besieekjen dee, wie kjennen dee phonen, wan wie wiet auf wonen, wie kjennen dee Jeschenkj schekjen enne Post, un daut wie Tiet nämen ut ons ieejnet drocket Läwen bloos fa dee. Un daut näakjste Dinkj, daut wie Rum jäwen fa Fäla. Un see moaken Fäla. Un see woaren mea Fäla moaken, krakjt soo aus wie uk doonen. Soo, daut es needich dan, daut wie Vejäwnis jäwen, wiesen, daut wie jnädich sent, daut wie jeduldich sent no dee. Un wan doa twee enne Jemeenschoft es, wan doa Jemeenschoft es, waut nich foadich es, wan daut nich goot es, wie, wäa Christen sent, sellen proowen ons opptomoaken met onse Elren. Wie sellen dee sennen, waut de Vesöhnunk sieekjen doonen. Un daut meent foaken, daut wie ons deemootjen doonen, daut wie sajen, daut wie wieren oajch. Wie froagen fa Vejäwunk. Un wie proowen de Jemeenschoft trajcht to moaken. Wiels Läwen es too kort, daut wie nich goode Jemeenschoft haben met dee, waut de mieeschte wichtich sent, waut wie de mieeschte räakjnen doonen en onse Läwes. Soo, wie sent dankboa, daut jie haben vondoag dit Video met ons toop jeseenen. Wie haben jeseenen, woo daut wichtich es, daut wie een stoakjet Ehe haben. Un wada, daut wie met onse Kjinja eene Jemeenschoft haben. Wie doonen daut derch een Hoat Vehältnis haben. Un dan, daut wie onse Elren ieren doonen. Ekj wensch junt Gott sienen Säajen un hab eene goode Wäakj.